гече гъыйбат этдик, гишини артындан сёйледик. Шону ерде болурму эдик биз шо къабурубузну, ойлаша эдик буса. Аллагьу Таала айтагъан сёзю де эшите туруп: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Бир-биревню артындан сёйлемегиз сёгюп. «أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Сизин къайсыгъыз сюе оьлген къардашыны этин ашама, сюймейсиз чи, она шону йимикдир деп айта Аллагьу Таала. Шу сёзню де эшите туруп, биз гишини артындан сёйлеп болурму эдик, шо ятагъан майтаныбызны эсибизде сакълай эдик буса? Шо къабурубузну ойлаша эдик бусакъ биз, бизин къатын-къызыбызны шу бузукъ кюйде чыгъып айланма къоярмы эдик, разрезлер булан ва санларын билдиреген тар опуракълар булан? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисинде эшите туруп: «صنفان من أهل النار لم أرهما». Эки тайпа адамлардыр деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Жагьаннем агьлюлер, мен оьзлени гьали де гёрмегенмен, артда болажакъ адамлар. Бириси ол адамлардыр, оьзлени къамучулары бар, оьзлери шо къамучулары сыйырны къуйрукъларына, шону булан адамланы токъалайгъан шолардыр. Экинчиси де: «ونساء كاسيات عاريات», къатынлардыр, оьзлер гийинген, оьзлер ялангач.